Өтөгүндән сага сәлем. Әр қоғын түймәгі істәғет студияға ұтачы редактор Әріл Әрілік, режиссердар бұт Михаил Аристап, оны Ольга Степанова. Дәрі бүгін беге студия бұтығар сага сәлін баянной комиссарын сол биячыта Аркадий Филиппович Савинов үлдеттір. Бүгін беге күйінгі медицинскай призывной комиссия үлетін тұғынан кәпсәт яқпет ол тұла, оқырдық бұл алтынне басты күніттен үлетін сағалаады. Дәбей бұға бірге үлелі олар бұд күнді доғаттор, әриен кәләңгет ұйдығыдын берекетін сәп 32-00-616, 32-11-616 немерге. Аркадий Филиппович, өте күнден. Өте күнден. Дә, үләғат сағаланына бұл күйінгі бастығы призып, сағаланына бұл аяқ қонуғынан я бастыкы барыг болары турар. Антон бибекке биле бит атын бу кекке бир чинелеринен ари атандык призы бар турар болуктах. Аха, жара ол Антон сагылы кайын. Бу күнгү призы бут. Айтта кагылам бут. Нарабадарым күндө радионун истечилер, аны телевизордон көрөчүлөр. Бастыдан туруптан призы бун болорун курдук. Беги хукумдур олгорун. Россия президенти Владимир Владимирович Путин урагыр олгорун ага сөз бегенис бир нөмерде отуз балагына өнөтүп күнүн артакка бут урагыр олгорун ытыла турар. Мына эместен баалык бут республика баалыга Асен Сергеевич кени жаалынан медицинская комиссиялар бар райондорго бу үлөлөрүн сагалатылар. Алтынне баштай көнөттөн ытылар призывна комиссия уратыта деген аттан була турар быгылаан дек кыды пандемия кемеңер ытылар индигинан кекке улар яаннар тирээн өттүттен таксатылдылар онна ирдебилге хөпкүнө оннуктаганы тирээннер үлөнү камнаы агылырга кеккени мапурустуу эскетелер маннадаган аттакыттын бийга ол курдук тоқпыт бейбалық бұд жағылынан обсерватор, он изолятор ден рұт хуақ өйді біледі. Оның тоқтар еттерінде біл бұйыл. Етенне кәлбет оғылар қамығайларын олыр жа аттығар бұл қоратты байынық комиссията оныңыз барар болды. Бұқыл түріні четірін сұндырып четіреден Якускайдағы индустриально-педагогический колледж офсай детігер. Обсерватор бар. Обсерватор, он изолятор. Он на медицинской қамығы үліле тұралды. Деманнаттан олар кәлейлері үшігай. Хевіліген олар өйділдер болы тұрар бұғыланы. Оны білі ковидтар қамытын бұғытынан тұтуғаннар маска, Бірчекке кетеген жалылар, онына ердемеге көрдік, әптеғы жалылары ұлымып боламыд, оңылар кәләңдері, онына қамығына барағандары үшіғай. Сәбдер бұл обсерваторға, оны бұл құлыспалыр частырға дегенде, барықтырын еніне қас күн, қас суыққа оны ұтықтақтары. Вот я обсерватор говорил, она контакта олар кирет. Контакта он или вот температура так, вот он на хатыран МТМ-бара миддя. То как республикати яхта, республиканская сборная пунга, мы беревекканы пациент, он анализ тренингом бар тут торбит чистой здоровья олар киретлер. Он то олар камыхил нам бар, но олар бар яхтарын дегеремия анализ алам барамыт. Бұл қолығыр хасын бастығы партия біт көтіуқтақ. Сәп жәріптен бұл армияға кәнеңі хылларға барын бағалақ үтчә сөзді қалбәк. Білген өнчені бұл алтынды бастығы жығылатыттан медкомиссия өлі болғана көрдірі үті бұлырынғының күтті тәңден көрдіқ қона тәңду әдбақ туаға яқты. Ирдебіл хылты хылайы көгірін ер. Олар ұрыт күрекей тепчетейлі ағайып олағына хебілеген оның туақтарынан үйрілі түбіктерінен олары армияға бейіл баппыт. Енегінен ғылты ғылайы дұрова, чистай мұз дұрова яғанлары тейбәтінген олар хебілеген олық біле барбат түгендері өскетілдер. Өлі өнде атсырошқа
анахаскал бой күхүнгүлэр анахаскаллы хаскалар аны күхүнгүлэр осурашкы ылалар. Онан хибилинге армия бараханга куттану хоқтақтар олар. Тодидақа қаз бирди улахан кораттар кети армия тулар турахиддергар былырын хавычанга түйет улахан тыгынчы көз кейлі кейлер обсерваторын ханга технологияға петтир, ханга аппаратуралардах Министерство обороны білян. Бу беге илинге вокруг путыгар түйет обсерватор тудулдан үлаға кейлен үлдей туралар. Оны қолыбыр оғы ұнарата ханчан халлад үрейдағана, оны үрейдіктен көріндір, хорықтұрттан олықтақ госпитальна режимы келдерінден, оны нәмтейлер. Онтан ол балахөнеті ғарабыда қолыры баралар, оны обсерватор көміндендер нәмтейлер. Сәп. Нәртон, табақасты ғыл болла, білген бір сыл сұлыс болдылар. Доғырық үкі ғылаты. Нәртон, ол аны мен браттарым бұлырын, елдері ғыл армияға ғылыс болан кәлделер, онында қадыр қылғыз келдері бір, бір сылы. Тоңеден, онында осынан сұрақ бұғытына әттіққан интернетте әтімегер соғыс балыр құрығы оғат арын алар ден, әлбәт әрі, екке ғылғы әмедеттері төнінер әрін алар ден сұрақ бар. Әтеті қостақты. Онтан дегенен құрақ ден құрақ болды. Әнефіцбеге официалны, документтерге официалны источниктерге ол құрып ұт. Оғырдың ұттан әбіліген, конечно, бір ғыл түрген кем. Бұ кемге оғы анығы технологияны бағалабы ұт. Анығы инновационны технологияны бағалабы ұт. Техникалары мүләхіне көрәхіне кірдік ұстықтарда қолыншып, бұрық өмілі етергілі Идені ұларға. Ұларға, аға. Өліғін кәкке туақтар Өтеті ғырғыттан көріндер кәкке тәрәхіндері мегіт алдар қолы бұр түргеннік бәлемді әхінден. Олы бұр ғыландар, ондық спесиалісті олар мұнден барандар, бойыттар мұнден барандар, туақ ұқырызына кейіндерге, үйірақ кейінігер үйіретен, иделерін бағылырға түргеді тәхін, темпатын ондық келдерелдер. Контрактный хлуспа. Контрактный хлуспа тоқтанлығы қайын, контрактный хлуспаға деп е, сағы сереттен түхөл бәқ өтчат барары. Эти контрактный хлуспаға дегенен хақалары, хақа олар, хақа әреттен бәғы хлуспалы хүйдер. Осын алан күрді қача үш-үш-үшіка, барлағын бұтын үш-үшіка оға хлуспалыр. Бара шуай, дек көрдірілдер, онна командирдар, бөлін Сибирдаға байынды өкірік командирдары бары, бұл бейгі оғылыр бұтығыр нағдиялар. Мұнда да қададың теметімен түйірін оғылыр осы бүнді түйірін оғылыр бар. Тоғыз етіқатына түйірін білер бі күрдік үлі ағаяқ. Оттан бұл байынды ұлыс бұдың емей үлі бір көріңі, онын құттан баққар әрейдіңі кейрінгі барар күтігер бағар емеді. Нәрі бияға істәтші бүт күттігер қолбан ұқайын. Алло. Алло, дұралларым. Өте күннен. Дұрыс бері әрі күнәбін. Нәрі? Бағалысты. Алло, мен оған бұл түрі өттен алата диетаға әттір. Цилекия ден диагностақ, бір сағығар тұрыр бұттары ол диагностын. Оны олны қоғылыры армияға бараллара қайдақ болар. Бараллар тұф оқты ген айдарды. Оны медицинске қымы ғияға тұқ бар документін білі оғы хайдетін, историетін, танғалаған документін бүтінді қомығанғыд. Президентіне қымы ғияға медицинске барарығар бүтіндіктен үшведдік көрдір өқытында да. Онына медицинске қымы ғияға барарығын жер қолырғы тұхайына теметі әйге қымы ғияға төрдігетілі бар өқытында да. Өтен қал бақыр әрі. Қанны үппістердері баран, онтын ағы бүтіндіктен толықтырына қалы қатында да. Өскі тұғы бір ішенінің қиян бар бап олы қатында көләңгіт бір бістердерге тек қатында да. Өтшіға олы түмігер үшеді барда қатында әйгі тұғы қоты результат қатын жыңнақты бағар еқтірі. Сәбі біяға істәтші өт, Сибир істәтші өт күтті әр. Алло. Сандаман жақынақ кейді. Нәркәке Филипповичке үш вопрос тақты. Бастығы бейге көліне, Севеске кәмге Афганға ұлаған уаққа
кирен солуз бала биттере. Үгүстер сохта. Отан бабларга боюн бели тийин болбу жондорго правительство онда эхеттүгүтө токкаме барген. Аны ким болланы билген эме бу Армения бе Турция бе вона Россия даана бугланнар баллар. Эме үтүнө катылынып өттүгөр босага хериттен эме кыныскал бар болду же оно токкаме бар болду же. Аны үчүн болланы билген агамоло ла эдде хастар гарбадас. Босумуз балы бар бу тагага отур кене бар дое. Мактап. Сеп. Дере. Этэ Афганистанга улус палатун ноти атында частрга боевой частрга улус палатун ку беге зукум мотгар он горонун чечи как качап четилер баллар киндер бий боевой действия кетти бут метранга тер гиттен нахлар эти би бастык вопрос кепет. Отан экиш вопрос кетгар. Идинник бу халанны готтон, конечно, беге халалтта бутурдук халалтта буттук мераларынан болокта окуна мураттан имбир кирер колобур онна бедерин токторун эстерин онна бригас буетнан барар түгөндөр келдер ме бар хокондорго улуктун бут хокондорго улугур бут чепчелилерин тоханалар ондук чепчелилер беге государство Российской Федерации абалла онтон эти үч вопрос бут. Так, хүс ыйты утта тенете? Тук... Сәбдәрі, бияға әсі бір істәтші біт әргер, біргеніне, әдемет, икіс аңар бұдығар бүйеге, ыйтықтыға әпет тек біт. Аха, олеу істе біт? А, дұра олару. Жәр олақ түргеніне ыйтығын бүйеді. Дұра олару, нұрут. Қолуыра білейін, әдер армия конкретна әделі бұтта атак, бейі олағаны Урут. Дәрі берені сәрі етігін? Хо, аға. Урут требованиянан хүббәлі требованиян хүрем берелерді бейді кияға. Аға. Оны қайдық читағаттан ең келер әдігіз заботты. Оны қайдық оны болықта. Оны қайдық көрбәттірі бұд оқтыр. Ана алдантан кәлем баран требования көрілуе дәді. Өтінде жайдаты мен тебу өнске перевозшен документтері тұстарынан етігі құрыла. Сәп, Аркадий Филиппович, білген қылғыз тұқтылғы бар бұд. Ол кәнеттен жәбі ұйтылар бұдығар чөп-чө әпеті берек біт. Жәр күнді тұғаттар, бейтінгі бетке болу, білген қылғыз тұқтылғы бар бұд. Әр қоғын түйімеғі көрі істі олырғыт бүгін беге ұстудия ұтығар сақасырын байынай комиссарын солбы ажыты Аркадий Филиппович Савинап ғылдеттір. Дәрі бүніне бастығы чағыз бұтығар бияқа ғайтығылар кейбіттірі. Дәрі оқыдық сүрбі теребова не бар әді? Ең бияқа істі әчі өтелі ең көлін айтты. Ити воинский тахаллар документтер туштарынан айтылар. Эдинеттен хебилеген оннур жехе билеген газылы үлілі тұрар тарғанын, оқын омарын бейгі республикаты бар, кәкке вопростарға ғырқаттар балылар, тоғады дақына министерство обороны кәтірі Якутия авиакомпания договардақ. Оттан полярная авиалиния договара қоқ. Өлігім болла айты қой, осы өнна полярная авиалиния туғанар ұрыйоттар, оғылыра. Ити вопроска кәкке ғырқуыны бейгі, хем бір келлер келен рапор пөйтінен ғуриянлар байынкоматның ұйттықтарына тоқпар ұрыскоттарын түлі бүйт. Аха, ұрыскоттарын түлі бүйт. Сәб, яға істәтшілер бүйт, күтті әнерәлілер, ұлатылы қайын, ұйтылары. Алло, істі бүйт. Алло. Аха. Аха, жара, ұйты күтін. Хантан әрең кәлді күтей. Аха, істі бүйт. Үйілі Дараволору. Тоа бил браќа бидер битоон, улелиги ден браќир, олого баран дармија, уан наклор баран да ти велте тигер, антак баран браќир е тоа. Антон, тоа дипломиран на специјалист болла, дека не тон дарове тоа е петир болла, но осет тоа хирбе, тетен тоа лик болла на англилен барар.
здоровье-то что и было надо. Он барбатыгар кинене, конечно, буманник с дипломированным специалистом холорбияха, и велиген тухбатыгар эти фельдшеринген духана хадиеннер баллар, он врач специальности оону, ахан каннаба гарар, милетер гиллы, нючилет так востребованный, ирдебилге петтир, канны бара часка надиялар. Сэм, я не ди, эссебир, итин лабуд. Алло. Лапа. А, истебит? Олум, икетенте бирега, северокапказка оркосуд балавда. Угу. Меда жукло бита. Ванкаль бита, вон, блин, он бигге создал от уатыр квартиры бутырывает, коротко. Он именно вот бар квартиры берилливает, бунер бар ойона. Саймонов. Билер хэпте. Сэм, дэрэ, Аркадий Филиппович, билер кейнэрэдэ. Нравалару, шатагул. Тон хулуспалан кэрбэрк, оннук нагарадалаққы хэйка, маннык квартиры бериллер дэн хоконга, хэбэлэнгэ хоконга хуах. Онтон ол, оғылар қаддақ біричинэннэн квартиры бұттырын мен петер көгім оқ. Тұн бұл оған кене ұлақыманның ұлақынны қарадылақ ұлақыны үлгөтіні өреққа келерігер, байынны өреққа келерігер үрдағын тұғылыр. Оның оған профилін ұлартын байынны өтеліш шәкілдер еқін сөп. Оты бұл тәйін рапыт дек, кеті үнші бес ұл ұлақа әрметтің. Там болды, үйірбәй тұғардылы, әттетігердылы тұғақтан кетсен әп. Білген ұлаты сағынла көліп түйі дөншілақ кей. Түйі дөншілақ кей, білген. Сәп өсі түліпін ұлы қайын. Істебет, алло. Алло, дұрасы өте. Ай, өте күнді. Аха, мен Кирей Луттан тасты, оған боллағына, оған суыспалан бұ келе. Оны боллағына бұ, ағаяқ қоны қоны сұрып келер, оны оған суыспаттан қуата үлдерді. Байын каматтан келерді? Байын каматтан, қорат байын каматтан келе. Хулыспа. Оны ке оттай, оттай, барбыт оғылар базалара суақ туа. Сәбді. Ещё вопрос, эти дигна холокко кирер бывиге, байнка мапатулета, хитета хуан кордерер. Эти валлана, иккис лишне дело на тухтан бараннар, териян бараннар, ипута холора хаджаревит, он уал хевелинген били, бир лишне дело тахаллади, бирин улан уктахтаради, уже вля флавит кабели бревек архив кавирбиттер, он там был лишне дело тахалла хаджарен он. Өлігені тұғылынық тұғақтары кеталылар, құрықтары кеталылар. Мана оң ата үшті көл қатылары, мен хевілген қасылдақтыр өйгі өнна. Арағызда әп, қолуыраты бұ әрметтің кәлір әбет. Кене бәйті кәлем баран интикетін бұхасыр бұллаға, деп жоу байын каманқы. Кәлем баран бәйті әйті ғоу бұхарсыр, елі бәтір түріпіттер Әсі бейді қатылығы қайын түліпенгін? Ағыз 900 сүрбәті өт. Ағыз 900 сүрбәті өт. Ағыз 700 тон. Ағыз 700 тон. 4-4. 4-4. 0-5. 0-5. Әсі бейді қайын? Алло. Қо, бұл тәмін бері бәт. Аға, әсі бейді. Мені пеппер еппеттәшілік деп оқты. Әсі үйісі етігін көтіп Икінші бірі армияға сұрдылады. Шері Кавказ көрді. Оны болғана ача, оны хайдыда қанна хайдыдан әппәт. Оны болғана туақ қыта секрет болу бар. Оны болғана туақ. Квартира. Квартира, ото бігі сұрбалды, ото квартира бұттар. Кені болға квартира еңі. Сәп. Афша бебек қай жалы. Сәп, мантын манна қорғыда бұта. Томыте, квартира ба пұра Боевое действие, когда торгаешься, когда ветеран курдук волар боллакта боллактар не бирдер корюллер, он не на квартиру прохатур базинна. Сэп, дере, буни не волане бирками, иди кире хадиуда, эти медицинские уэрактах бир, тон призвано хастах, кихе иете, эти не пите диу, тон блин армия варин сэп туинге, сэп тон бу агаях вонча хландана тюгер. Ачаларға Саха Худасовна университетіге байынны кафедра дейін барады.
Не, ну ладно, тон меньше тут у студентов юрнеллер этот успал, вот эти, он тогда на том был университет студентов. Кафедра байынны кафедраға 200 курстың үйренден баңынды 100 курска дере. Үйренден бүті дәқтеріне эпесер оқыдық лейтенант Ванятын ұланлар. Оны халғы ұлыспалы барықтырын сәйті бұл лейтенант Ванялық. Онты білен құтығы еліңге федеральный университетке бұдырынғынтын әме бұл сұрақ тек қайын. Онтын осынан құтығы еліңге федеральный университет ректор әме бігергетін әмпедеті оқыдық байынны үйеретер кейін алдын септен. Еңдік барды. Тоғыстақ тұғын ағылдың септі. Өте дегенен ойынны кафедрын ағаба ағамба бұруға үрді қытеттік оғылық біреме ағатурасын, бейхе турасын мұт еме тоқтаттыра тағып бұт. Бұғым ол тұғы жағал таққан әрір. Кәлін ем бір бұл бұрыс көбен таққы дейін. Онтан үш ой болдаға деп, оның кі турасын әбілінгі федеральный университетке үзіндік үшебіне қылынтыр тәрелдер болдағы. Беге билетер кылды, поддержкалы бутер. Онны олты хорулли үлли бутенниге. Эсе бир иде боллага деп отта деп бу баянны иде. Онны уланы колора бол. Эпишета ванядан ылбака колора алын командир хастабын хаванятын эме үйрөтөктөрүн сап болот. Колора сержантская деген үйрөктөр бар болуктөрүн сап болот. Бир сыллах. Сап жарасы бит үлбөн келди. Эсте кайын. Алло. Майынны өйрақ қатығыр керер болдақытына онын үлгөті көрілдір. Онына атын өттігер үлгөті қоқ. Әсі. Қолбана бұд. Алло, істебет? Алло. Істебет, істебет. Үйтігін бер. Бұл әпекен келдің. Тоқ тені етабын. Мен олым туғын документ жүтербіке, оны байыннай білетін еме ордарын үлбітеті. Ду, еда жүтербік. Оны болағана қайдақ бастаны бігіна бұты. Үже бір жыл болла. Олықтақ байыннай комиссар яқыты яғат, онынна хайбылан жүр яғат. Отчығына бастаны бігін ұқтыры. Бастаны бігін ұқтыры. Отан оны тие яғат түйірі, оны тие яғат үркін. Бұ, онтан пандемия болан қалбыта, онына біле Мен қатақ қарын, телефонмен бердім, үстеті оқатылығын ағыз 900 сүрбетет, ағыз 710, 4-4-4-0-5. Сүрбетет, ағыз 710, 4-4-4-0-5 да. Аға, әрі ерің бағылысты. Сәп, әсет өліпен ұлабыт. Алло. Алло, дырағыларым. Өте күннен. Өте күннен. Әркай Филиппович дырағы, күзет бүгін күрен ұлы сөрді дебіт. Мақтан. Тоқ тені бұйылғы бітер бет 11 бітер бет оға білеген призывка ұңырылған сәтті күйіңі призывка. Олаға ған толпы болған ұңырылдар опсай қабағаңы түбі әр. Аға, білеген бұл оңа ған толпы да кенен ға. Оча ұңырылдар. Оча бүкіндерге білеген көрі құдыра білеген бәті. Білеген призыв болу тұрар. Аға, байын қамаққа кәлден. Сәп, әссе, ұйтауыт, хоқта бітті. Сәп, жәртті маңын түрпен бүдін, түрпендер алам бітті оқайын. Әлбақ кеғе әрген ұйты ұйытта. Жәрінтін бұл сылайы сәтінне 15 күнігер, призымны күні білдірілді әтші. Әнтін бұйыл әметі болары олу, ұйқалы. Жәрі бір үйінен болар. Қайттық дәтір әңнақты болары тұрыр. Утам бу буйылгы бутылар, эти пандемия бит, ирдевлигар хапты бахиндарам бутык тэх бутында да. Хорохторга тон дистанционна дейбі курдук. Эти аныңы хетим тулы туаққа Россия моя история музейга онныгы тэх бутымет эти кепсетейнігі тайынжа бут. Оны таңаттан атын неманына неме манник байыгы күрдірір хетіндара кампаниялар кеттөйлі дейх бутында дейбі. Сәп, дәтшоның бе, келер
ыгга арааме ыңрар бу полу алгы кап сетиек пет бер конту хемекка биге аркадий Филиппове кетебит жартон эфибит бу бастыгы төхмек түмүктөн алып бут ен келле жана аяк толунан күндүз тачларга көрүүчүлөргө бен багана дедир күндү радиондон анан телевизордон көрүүчүлөр эгэ не барагытын бу армияга терехенгенер активинен дикет таргетер кордохемете оглор удак кандыгыр брат таргетенин үшөй өндөсүрүлөнүн таңгыт имбелерин эстерин элдетерен керелдергер үшөндүк улус балан керелдер магыребет сеп мактап болуктун жеркинди доктор бир эркон түмөккө бастыгы чагагар бастыгы түмөгөр сакы серин баяны комиссарын солбуячыта Аркадий Филиппович Савинов гылжытта бийнеге да бигге болун билеген иккис түмөк бетин сагалык бут каратокту болгон экен. Үтө күндөн сака сере эгер коон түмөк көрө исте олорогут иккис түмөк тигер кирибет бияка студиядыр жыттыр Россияга из жылым институтун суолга иске серактаг болууга сударствоны инспекциятын жопускайдагы отделин начальнига Филиппов Михаил Михайлович. Үтө күндө. Үтө күндөн уйбан. Анда радиосиячилер, анда көк экраны көрөчүлөр. Сәп жатон кәсетибитен олақ сағалығы қайын, дәқыл ғаз, бігі бұғай пегілілі олары бұд, бігі істәшілер бүт сүдәнден әдейен кәлендерін ұйтығымен тұрыр ачылар. Түліпіне біне ханыта бұд 32-00-616, 32-11-616. Да. Атон, басатан тұран, кілгастық білейінері реполаға, дегізгі көрет үрдінен бұсыл сағалығы аттан 1900 сол сағалы тағыста. Онда 356 кеге арасы чейдері ұланындар, онда 13 кеге сорумас ұланында. Оныттан бұлырынғы сылы күтәріктенден көрер әбі болдаққа бұлырын 2-2-290 сол сақылы тақсы бұта, онда 425 кеге әшейін ұлбыт, онда 9 кеге сорумас ұланында. Тола бетер, бұйылғы сыл түмегіне бұқыл бұры 9 түмегінен сол сақылы жоны чейді намтағының көдірі. Сәбәттен бүгін бүйге эпибитігер жүгізгі қорат туғынан кәпсет әбейді оқыдық жүгізгі қоратқа сол знактарын, онына сол оңғудың. Атан бұл күхімыт сағыланына білен үйді қалттарран, қатар бұтан байдық жыл бұт баран ерде қайын сәп. Сәп жарыттан басталан тұрнатын жүгізгі қоратлық тақтары ғырдеттіра көрігі күрдік сол күхін үйден оңғылына әлбәқ бағаңа знақты тұттылар. Үйдегі әлбәқ бұ сол бұрауылатын кейтен тақарын көрір әлбәқ фиксатадар комплекстар тұрдылар. Бүйе комплекстар тұғынан бүйін кәпсәп әппет. Бүгін бүйе күнді доғаттар ұйтығылабы бұрда сол знақтарғыр, оның сол оңғылығыр жүгізгі қорат. Атон, бұл жүгізгі қорат территориятығыр ұлан көрір әбіп олаға 2019 сылттан кербит безопасны кассинар түмейлі дороги ден программа ұлылы бұта. Ол программа ұлылан администрацияны, қорат администрациятын кітті үксі үлі баратурар ден әте ханады. Онына анал комиссия үлі дейір. Ол комиссия представленен болар қорат администрацияның бастығы сол бұя ачыта. Евгений Николаевич Григорьев болар. Онына қолы бұра керелілер тоқ бар структурна подразделение крутной администрацията. Это архитектура, градостроительная политика, главстрой, служба эксплуатации городского хозяйства. Келендер, госавтоинспекция келер. Оны барыта, тоқ бар проект, барыта комиссия через ағар. Оны проект барыта госэкспертизнесын барытына ағалар. Оны тон, қолы бұра, Илан Күрдоқы 2019 сылтан әлбәк солуан ұлында, эти программаны. Қолы бұра, те Курнатовский улысы бұд, экспериментальный улысы, Газовиков улысы ата, обезной шасы бұл тұтылыла тұрар әте қолы бұра. Қатын ғырияскай шасы, Красильника улысы, Губин, тәй не қататылан бардақ әлбә улысы олық. Вот. Онатан, сөрін әттінен бігі сылбы сорок бұд, госавтоинспекция үлеті қайшыстыватын үддәйіне болар, норматив қолы қоран. Оны қолы бұра этикілдерін беребет беге
Холура сол знактарыгар, сол кайыскатыгар, ханан кайдах төхө кетитте, төхө холура пропускной способности бартын көрөмөт этикелерин бири биге. Ону таганан өсө автобустар токтобулларын, ханан кайдах булуктуруктарын прикрёсток иниер төхө расстояние туруктаган, прикрёсток интен төхө расстояние туруктаган ону иддихатыл. Онотан ол бирима биги этер бит иддир бит норматив, ден норматив, онотон химбир кекке этергедлы мөккөрдөх быгылар булачылар. Келин улаты киленсеп. Келин улаты килерин тактыр килеретрен топ ол да бетер холобура болоктурун сеп ол түмүгүнөн газопровод, водопровод, суот системдере эгин ите хатар турбалары баалдар холобура. Вот. Оно баллагана эти моменттерге холобура жон эме үйдөбөт балыгынылар эме бар булачылар. Эдергедлы. Сеп жерби халкы кепсетиях бит истечилер бит лотулупим бит оргуя. Олорор бүгүн эсибиде катлан атабыт күндө отто радиотун кытчатын бүгүн чукуска корот. Эң кепсетебит сол знактара оно солонгута. Жер бастыга айтынылы кайын. Алло. Алло, үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Мен мана кыйлактым. Эти Паяркова на Корошо перекрестке он бы тарде, он на тохтар паласалар лар бы тарде. Он не блин крым бы тархар, где тох раз паласа костя по бы тар нахи до костенкалле. Тут мы сына эти зажинского тан Кирова лабара гам батарде то он тут паласа на бы тар блин нахи удобно юхту он бы тар дур кутам бы тарнчи куда гаранте да понтине стрела которорандар. Им би кимно тут спадню куда хпено он на хареде хайнгга. Сеп, эти бастыка и тывы. Сеп, эти Паяркова, Курашова, эти перекрёсток. Не, пять темы гораздо. Ага, дыре. Эти Дзержинская тут там была, она некая вопроса бияха вьюскен тавастылар. Эти именно перекрёсток Курашова, Паяркова, кене была, она бияха отдельно проигнан барбыта. Онтон именно участка эти хавала, вот эти хавала, эти от Петра Алексеева, она до Курашова. Эти не была, она эти моменты стыковкатын хитал лбатахтар диханат. Мен эби тур. Итне би үле хитылдан да. Эне булана биһи бу суал хайыңга түтүгөр комуйу гын биһи булрыңаттан бу программа хиддат. Онтон проега булана ихилдер алын алында гади. Муна булрын уже бартын бартын ахан гөс экспертизана ахан барта буйлон алган тагыста. Комуйу гын биһи 2019 жылдан окружной администрацияны гытта согласование алырыпты. Комиссия келем. Олеген эти перекрёстыгы бихи көрбөкө калып. Ачан билин этини үйрөтөр болот. Этини билин үйрөтөмбү десе, дальше ламыт мерелык надо. Эти бар, эти вопрос. Сеп, эссе, иккис, эти кирек. Алло. Алло. Алло, үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Үтө күнүнө. А, бул короттан апана сергей. Жара. Эми манды кетилек мына. Бул Пушкина улус аттан Лермонтова дакар улусага аяз Кыргыз байы улуса онда болгона эти машиналар бустала отурута келерлер, отурута көчөрлөр. Онда бии эти сатуу жондор эмне торулдарга хүдде мейде акбагайы. Онда кийлерге таккарга үддүк багайы, онда хатты да жер ки эти калтак кайга ки калтырыян машинада кийем бере курдук. Итини билерек табы ки мен пул өтө бирек күнөн кийлер кына орбокка бары. Машина бирек күнөн таккар кына. Итинде иккен уторуда калганлар, уторуда кийгендер, онда кийини дааны буя кат жок курдуктар. Ини үчөйдү көрүп кабара деди аңлак. Мой бала. Сеп, неме редде болстуга. Итинде ити вопрос, ити Лермонтова Пушкина перекрёсток вопрога турбута булрыңаттан. Холобра ылан көрөрө болохана 2019 жыл түмүгүнөн место концентрации ДТП ден. Эти ханада, эти участогу. Эп. Оно холобра итинде какая тилери бихи келдерен турабыт бүгүнкү турубуна Лермонтова улусатыгыр не берадек таңга үлө барыкта бу хыл бүтөрдүлү оно таганан эти хөккөт дегит Пушкина улусата оно Лермонтова таксыдыгыр инде уңара барык барыкта инде хаңас бары бабулдан турар ага оно баллагына тон хаты жондор эти Пушкина Лермонтованан турабаттар. Инен знак ок. Шкодный переход. Ага. Вот. Ты не тебе надо. Сеп, дерясе, бир, иди гирер. Алло. Алло, Стевит. Браво. Дароба. Эти, был каникин на готовом сулом углу, то кихи харакка барала, был на деханадла, левете барда, кихи бихирис. Он оттон, эти дополнительные
стрелкалар баалар же хорох хиддерге окудук урук хорох хиддерге бизин баа болонор психологкада аны хопардага да хидде удумбай болони улухан пробканда хиггезинлик турур окудунда хобурати дзюзинская тен тоокка чирэйве турур арзанка болса дер не канас турур стрелка турур ки төхөлөк удумбай болота бары бекке көрө хаджага билегет эти бастыгытна экинен мона эти бастан эки дүрүстү хулларда бартын спортсун уламбарлар аяк хигге линия таптылар окудук эти полицияга МВДге тууруп келген спортсундар бар болдур тага биштен жана хиддер спортсундар ок төттүрү төнүбөттө дехнадлар ону тоо дехнаны кети сеп еще баа вопросу кедилер тана мана мана эпетем анык болор хулбура эти Дзержинского Арженкидзе улусава турур дополнительный стрелканы ыйтласта. Мне болгана нормативка именно дополнительный стрелка бар хиригер дополнительная отдельная полоса бар болгута. Не яго. Сол ачарик кем болонда? Сол өсө бир отдельная полоса лах болгута. Ачонда кени бидде дополнительный стрелкаланар. Антон эти дополнительный той полоса тогок болана стрелкалагара болгана инде спорный момент үскүр. Холбура хоппар бара нигер индин дике. Ол кене инер бар этап болады. Ол бұра тоқтан кебер, оны де кенеттен мен тоқтан тұрған кәді. Оны сигналы да сигналы болады. Оны ұлысалар ба алар. Онытын вынужденна, дополнительна пропускной способынан үдетемет ете ол бұра дополнительный стрелка тұрған берады. А чоғана сәбір... Оны да бұл бапырған өте сплошной линиетін. Өте сплошной линия норматив ердебілі бүгінгін тұрғынан. Төт онына Элбек полосалах оларга каятар дагана турухта ден. Онтон комиссия быгарытнан ден. Ине исключениела. Көрөрөй полага олин оно корот ити камыята быгарытнан именно хорох участоктарга ине көңүлөнөр. Онтон этемете бу холобура үлө барын түмүгүттен онтон эти сплошной линиялары оңурок бутуттан ити 2 жыл болду. Быйыл 3 жыл бут уже. Оно то эти ДТП Оксана Агаябовна билети бит. Сәбдере күнді істәтшілер, бүгін бейі студия бұтыға Россияға із жылы министерісті өтін солғы іске сәрақтағы болуға сударысыны инспекциядың Жығускайдағы отделін начальнега Филиппа Михаил Қабич ғылдеттір. Бүгін бейі тұрырыр ұйтықтар бұл Жығускай қорат соғыла, ие онына знақтар болалар. Білген олық қылғас тоқтылға бара бұд, онтан салғы кәпсет еқпет, төліпен әбеден саната бұд 32-00-616-32-11-616 немеге Итгилар гэтэн мэрэх гэтэн сэп. Мэрэнгэл гас тохтубуга бардууд. Эрхон түмәге истәгәт көрәгәт бүген бигә студиядыр гылҗытты кәлән олар Россияга из җылыга министрлыктан солгы искә сәрәхтәх булуга сударсыны инспекциядан Жугускайдагы отделен начальнига көннәре биремне сол буячта начальнигын холбу ячта Филиппов Михаил Михайлович бүген бигә гылҗытыр Жугускай корат саңа голлар сол знактын туңган кәстәбит тәрте бу Блин, бо тохтолго олорон эле микроток ахтан саналды бути. 10 жыл анара дүйнөнү көрүп, кайын эле Жугускай корот. Кеде колго атын картыгына теди. Блин, хүдө бе бравлар бар болду, хүдө бе саңа болдулар бар болду би Жугускай корот тегеде. Атын кеде кетен көрдөхө, бу мен колбура сүйүнү жекпеттен да. Кетенче 10, кетенче үстөн сүйүнүн халатам деп болду. Онотон ол халаттан улан көрдөхө корот эгер хүдө ал бахка келер ийлер. Тагыстылар. Оно холобра ылан көрөрөбү полаха круговой движениялар баалар эти билүүскө тракка круговой движение эки тегенче хамай бастыгы круговой движение эки тегенче алтта кетенче аттыалар дагы кирбит өлөга онтон билүүскө тарагын ылан көрөрөбү полаха эки тегенче агыс улага кирбите эти Паярково улусун ылан көрөхөйүн Аюнского улусун ылан көрөхөйүн Паярково улусуча эти тоха дылы стадион ЮНЕСКО дылы Аюнского накытта эки тегенче те онлар дахан кибиттер. Эти Петровского улуса ветен холобура 2-нче август Аллаха мен сүйөндөн битерел барырууна 2 полосадан 4 полосной болбуттар. Холобуралан көрдө. Антон эти мостта
триумф мосата воллагана китенче 14 лахи бу ланкордахе олак өнөр кылгас биремегер аннага битте хеп онтон бу холвора корот хайдыта өнөр күчтәсиз бара турар дигән тәхнатыны оно тахна бу булырыңаттан ите программа кирен өссө түгел бара турулар үле хепте онотон холвора оно таханан ите микрорайонлар тутулда турулар 200 микрорайон холвора Прометей микрорайоны эти ДСК микрорайоны. Андрей Габбах утулай холовра улица автодорожная. И кегалагата, и кене, и кера полосалах холовра. Мы, блин, уляки бите тёт полосалах. Кен, кон, хиджергашуга. Он, мягных пар, корате хигар, дюкусвы корака, организация движения, олог, богатая теха, то другая теха улади. Чуду кюске баратура теха надо. Это милитайна теха надо окружная администрация улетин. Бүгүнкү тургунан кимдер улок күскү үлелеге жылдар. Конечно, кекке сыйгалар баалар, тахалар болади. Аны уланатын үйдөн осынан опарда херектек болан үйдүлөргө багарым. Сеп, жана бияга истечилби кытыгына элдер, кылыбыдыр кирибет. Алло. Баралалар. Өтөгүнү. Өтөгүнү. Мен балаларны бу простахым. Столичный рынок товарга тротуар бар. Мен иккеттен Хаты ергем бұға тұрытуар болағына, хаты үйден аналла. Үстенің қанағын жамыны, маны кейел бақ болағына басшы, кейі қайын кәлбәт мағдаққына туралды. Сағастары бұға, оны көрек көріңін құхаған көстілі. Оны маны қарттығам үйтен, құртынанар хаптағыла. Сәп, әрәті, үйті бияға. Атан, үйті, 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 болар, үйті, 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 болана полиция үлі үліліктәк. Онатан, үлі бар бұта, оны тағынан барада тұрға, үйті, үйті. Сәп, әсәп, бір, түліпен. Алло. На, істәбет. А, дұра болар. Мен бұл әді Короленко ұлысын үйті арығына ұлды, сквозной кейі хата соңызлар күлді ұқты, Он на эти кадвиса Дзержинского перекрёста хамы загружен на это то круговой перекрёсток там это. Кадвиса Дзержинского. Эти кадвиса Дзержинского, ага, эти кис попруга. Был Короленко сквозной проигран эти, ведь не было она. Эти вопрос турбутрата. Эти было она тугарбар, эти поярково тан Арженкидзе. Участок не теркине. И не было она, где того стеста, где генпланан цыга туран халбит. Подъездра была она соло тутер тахан халар. Хеп, оно таханан, оно было она тох детская площадка тур. Хеп, эти вопрос, когда улья ходибута, эти хилаи, когда ульдер, оно таханан хайдар это нигде умнуланьер. Хеп, оно было она, мин блин, это кем хох, и не окружная администрация бахарар. Сәп, нөттен икес үйті бұл? Икес үйті үйті бұл Кәлбісі Дзержинского тау құрғу дивизиния оңын ұлғат еден. Итіне болағына, үйті бапурос емек ері хәді бұта, үйтіге көтігілі хәді бұта, үйті именно перекрестікі геометрийске параметра бүгін күнге хөп төспәт. Ол ата, бүйті құрғу дивизиния бәйті кіне анал требонияларда. Онына болағына ол оған ұлан көрі круговое движение оно пропускно способно этергадлы транспорт эльбехагар. Олегим болана чугас турар перекрёстоктара кине корат хэнтригар круговое движение кине этергадлы тохтеха хэпте и дебле крахогус кине. Светофордер туран халықтырын сөп. Кине круговой кентегадар тен светофордер. Сәп, де онна би истәшілер бит, көрәшілер бит, ұргүргүттіңі итар вопростар бар. Менеме ол вопроска күттіға мүн дейхан әп. Сәп, Покровскай тарак. Покровскай тарак, бір үтті рекке балыға бар, бір үтті бей балыға бар. Корка кәдеге бей балыға де, антақ бірігі екке балыға. Де онна не, бұ 12 часқа, кейхе 6 часқа, ол ойта қайтыры бөғойта, қарғыз бөғойта сағыланар. Итинне буланы мин этен ахрым. 2011-2012 жылларда ха госавтоинспекцияны согласованиеттан ылам испеттере. Идде билте. Деп проекты согласуйдур. Ити буланда ровно Чернышевск облусу 2012-2013-2014 жылларда ха тутулууда. Ол тутуллар береметигер этергедли Ата расчет будет на бардаке барта. Пропускной расчетом бартан учет таннар.
окружная администрация тохлагадихлубра. Мерядим облака быгарыл на облубра. Короткие бир полоса, короткие дахи полоса. По кровской траке мне он также барбыта. Олен бейнне, хайдахтаганы. Бар это дигне. Чернышевского дигне таха тюет полоса алаға бар это. Алло. Истебит. Алло, здравия брат. И ты куда? Во Коротан, не мне. Где? Да, хайнда живет, кизи Корота, хайнда маснув ток таки, чаре дах усна ке, кое наи нава бота бир, иди по ранай, доктор круговой дивизии ги народан хиджан Коротте. Эти бире, кинем болен атан, че ходар буто молодор ше байдик. Хайвер разметка им барар калам бара. Оло кулухан спальнер юнерка дойны смысле туролам баран хайвитида. Оло. Айне бозыр скоропта хейна гранишене бар. Бозыр гатта тэхэн туран кайпит скоропта кыра. Гама маснаун дахад дагуным кайлан элкиян баран ирек бити. Эти улухан спальнер юнерка кириллерге смысле линия вот оло. Каямат ним бирбар. Эти юру вакан университетке эми спортсмен линия бар та. Бу кандан келен элген киребиди дем бу процесс. Спортсмен линия болуна себеп бандык бу процесс бар. Эти Паяркова Курошово перекрёсттеге дем барды. Оно Паярковтан да эти Светопорттан местной двор деги барыга эдине эти Паяркова 19-17 аркалар. Ике аркалар. Он ике аркалар тугай бірінен перерывисты линия турар. Спостной болбатах. Этинне де улыхан тойеттер оралдарды ухайтақту. Эвет эрити де олбатах. Сәп, дөте бит. Аха, айтыларген. Эссе бирылан бе, хайын сәп. Алло, істе бит. Здравлару. Ма, істе бит. Корот администрациятын сәп кәтіп білет адын күштәк оланы үтті. Мен манны кәті етілі Эти проекты лелевит согласование нет. Минханавар эти согласования ари хуйтахан. Техническое задание блин нахенга олонно, даже олон нитен лелеха ханада. Бо эти красные тепики, куда красные линии лары гендере уже тохтазы ханада эти мехдири тохтары. Вонна волана бэм эсэ тох эти лахпан. Эти эти лахпан. Тоха мэрия окружная администрация комиссия бар дейте. Эти кенеча общественного мунера бетаду комиссия бахара нити двойной линиялар гөлелер гэден. Эсэнди ким салайры? Эти холовара бастык вопросом барихайын дейте. Хэпкэ вопрос бердилер. Кэкэ вопрос эти двойной сплошны бетер. Эмбери ген кэда торогут. Эти Паяркова, Курашова, местной двор, светофор кэнеттен эти аркалага кириге инэ двойной сплошныга перерывистай бар. Эти нахар бадым курдук, корот эйнен өдінен комиссия үйлэдир. Комиссия Алайшынан болар Евгений Николаевич Григорьев, бастыка хубиачы, корот главатын. Онотон комиссия бэгарытнан онна ылалалар. Эти вопростар. Госавтоинспекция беги бэбит им онна тэркэх бэд хоук беги. Норматив көрөмбит, норматив олоун ыламбыт, онно кирелдер барта состав комиссия кине бахаралар. Тепте. Антон, бу холбура проект үлэйте. Тех задания тогар дэтэн кибетэйте. Ите, мин дэти вопрос көрөмбит, хэбэн холбура. Проект хүддэ гуннук согласования ар. Тепте. Тоа дэтэр болан кинне проекты хэдэндар холбура королдар инне этергадлы холовра красные динелеры, но она калининг не халалар. Динен, он курдо хо бростой курдо. Хотя холовра это лерди. Ухун сайне уга киш Алексей его усатен хетера хедерам бара на холовра. Кюхин калининг ди калин асфальдат лердине. Хотя губин усатен ми холовра лан. Тен иник какого простор баллар. Бростой он курдо тигар холовра хетер да хедер хо асфальдо бартан дятан. Тугун бартан тротуаром бартан дятан. Этергело барта хангатан он курдо. Ухун туда тохто лева ба курдо холовра. Он так ловрен не ланкар дохане не газопровод ларита тох кабель тардита ол улардита и не нергал бе уля барар холура
сирана солбутан нетер барта гылай этеркелле барта сеть этер халура себе чоне улар эддеттен бу бланы киренитен эддету согласование барга чоне хим битура ити вопросо туралдар боллади ити вопросо туралдар ити вопросо оңгулла хатлар нутон хим бир кых барна молла аны улана тох телтелер халайчылар улар туралдар оны таханан бу хулура этергелле критикалдык боростой. Эпте. Онтон оңрукка жетеха, ондо келен инне халы, манда келен инне халын бу просто лебахтар болгач. Онун тулуй бакка эдер чаттар туран келдер холубура. Эдеме рахама, эдеме холубура турурук инне эти бу просто бири инне холубура кредит токуй дохана деми. Холубура интернет басап через там бири тахаралдарга бит Instagram инден. Эти олок этергелле 5 минутла, 5 секундла тахарага. Сәп дәр мәхәм халыш, ло бриме бит, ло бриме халла. Ага, тотан эседе ыңрар булып бут, биге студия бутыгар. Дәр олох бир кедылынан күнде истәшілер. Күнде истәшілер бір та бағырым әті күйок солу, әтенге шол бір ауатын тутуған, әтенге дұрғой болан әдер кетігер. Сәп дәр күнде истәшілер, манан әр қоғын түхімәк үлетін түмік түр, әтенге болың.